Mayap apak po. Mesan pa tinya naman ingke kayong talasuyo ing hortelanong Kapampangan. Banat dana na kayong gale karing magisukad labing adwang silaba at makitit apay nawa balang kanam asilaba. Ing gale ko pong poesiya metakmus ya kining librong Malagong Mariposa. At iti makipamansag yang ing Lugud king Balen. Oy ni po ing poesiya. Ing Lugud king Balen, nung kabudiya Lugud, alayang keliwan king bining matudtud. Nung king pipamunlan, aliya mibubod tatanging panahon, matene mo kapo. Ing binining Lugud, king bayang manusbong, dapat iyang mikutkot, king lalam ning gabon. Nung kapilan neman, king gabon matambon, kanita yalunsot, dagulat lumabong. Sabiyan me kanako, nung nanuya lagyo, king balayana matapat susuyo, kay bat ako naman, ke kake ituldo, yang tawong malugod, king tipuanang Indo. Pablasang iyang lugod, naning tawong tapat, king indong balianang king salo milapat. E mayakit ka ring amanong masampat, nune matangalya, king mayap adapat. Ninumang malugod, king Balen ng Tibuan, e naipagkait ing kayang kagiwan, kusang iyampang na taglenang kagiwan, ketayng baliyana tangalaneng minwa. Nung wagas ing Lugud, king Balen tangirog, alayang karinan king saluing karog, ninumaning manglap, manapo king sawog, nung lulugodiyaman, lugodiyamong bawo. Ing Lugud king Balen, dayayang kakawal, banepikang lapan, kalmayamang siwal, uling katumbalas, ning pamag-masabal, pamag-sakripisyong parating kakambal. Yang sakripisyong yan, biniyang tutunggen, mibait king puso, ring tune memalet. Banat ang alandeng, maging bayong eten, ing malking pusura, ing tibuan tang balet. Oy tapo ing poesiyang makigale anam-anam.